トゥデイズアイです。先週全米で最大規模の日系人のイベントがロサンゼルスで行われ、 FCI がおよそ2年をかけて制作したドキュメンタリー「ワシントンへの道」の予告編が初公開されました。毎年行われるアメリカで最大規模の日系人のイベント、全米日系人博物館主催のガラパーティーが先週土曜日ロサンゼルスで開催されました。およそ1000人が出席したこの日のパーティーは、去年12月に亡くなったハワイ州選出の日系人議員ダニエル・イノウエ上院議員を追悼する特別なプログラムとなり、リーダー的存在として長年にわたって日系社会を牽引してきたイノウエ議員を惜しみ、その功績を称える一夜となりました。This year also marks the tremendous loss of my very, very good friend and colleagueOn Capitol Hill, who I have known since 1959, Senator Daniel K. Inoue, to whom we will pay a special tribute. His passing is not only Hawaii's loss, but it will be felt throughout our nation, the international community, and especially the Asian community. そして会場でお披露目されたのが、Ladies and gentlemen, to continue our tribute, now we share an exclusive preview of Fuji Sankei Communications' new documentary on Senator Inoue. 来月放送予定で、井上議員をおよそ2年にわたって取材した FCI ドキュメンタリースペシャル、ワシントンへの道の予告編の映像が初公開されました。その予告編がこちらです。It's almost a fantasy when you think that an enemy alien can become president of the United States. I felt that my life had come to an end at that point.去年12月、急逝したアメリカの日系社会の先駆者、ダニエル・イノウエ。およそ半世紀前に日系アメリカ人として初めてアメリカの国政の舞台で議員となり、以来、アメリカ議会の中心的な存在として活動を続けてきた上院議員で、アジア系アメリカ人として最も高い地位となる大統領継承順位第3位まで上り詰めた政界の重鎮です。しかし、その道のりは、決して容易ではありませんでした。敵国民から英雄に、そして英雄から政治家に。日米開戦後、敵国民として扱われたダニエル・イノウエは、アメリカ軍史上最強と称される日系人部隊の兵士として英雄となり、復員後も日系人も他の市民と同じように善良で忠誠なアメリカ国民だという信念をもとに、当時日系人にとって未開の世界であった政治の道を邁進。アメリカに生きる日系人の新境地を切り開き続けた、まさに日系アメリカ人のパイオニアです。Fellow Americans, this is our country. ドキュメンタリー「ワシントンへの道」では、当時アメリカで差別的な扱いを受けていた日系移民の実情や、第二次世界大戦時にアメリカ人であるにもかかわらず敵国民扱いされた日系人の歴史を振り返りつつ、井上議員の最後の2年間を密着取材。アメリカへの忠誠を証明するために勇敢に戦いに挑み、右腕を失うという犠牲を払ってまでも前進し続けた井上議員の激動の人生の軌跡を紹介します。全米規模の撮影で得た数々の貴重な証言と本人のインタビューで掘り下げます。More importantly, I know I'm an American, and I think I'm just as good as any other American. FCI ではこれまで
戦時中日系人を助けたラルフ・カーコロラド州知事や日系人の人権を訴え続けたノーマン・ミネタ元運輸長官のドキュメンタリーを制作してまいりました。今回井上上院議員が2年間に及ぶ私たちの取材が大詰めを迎えていた去年の12月お亡くなりになったということで、このワシントンへの道を制作する意味の深さ、そして責任の重さを改めて感じています。 FCI ドキュメンタリースペシャルワシントンへの道は5月19日にニューヨーク、ロサンゼルス、ハワイなどの地区で放送予定です。またハワイでは翌週英語版での放送もあります。詳しい放送スケジュールや予告編は番組ホームページ内の Today's Eye Plus でご覧いただけます。どうぞご期待ください。以上 Today's Eye でした。